Yawqnavluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma yawqnavluf nae yamawr joe mirnae laqkhaq caer mya taef-a lawr. Yawqnavluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma. Maqsiq tersar gaqlar lawr maqsiq-a lawr. Yaqnyir deuq tersar gaqlar mya lor laer tiqpov aernaeq khoflaf de-a lawr. Gaqlar taef-a lawr. Ngaq jir ni caer khawf taef-a. Yawqha navluf-anr baenae dawqcawq puq ma lawr. Heugar nae taf nar-a lawr, heugar tiqjawr nyiq jawr tiqpov nyiq pov byanlar nga lawr lawr nar, saqlaq daqlar maeq ghaq nar, ngar lar-anr-eu tiqpov lar par oe ka-awr tiqpov lar par lar dav ma lawr. Heu nar, tiqpov nav ลิขสิทธิ์ติด mirnae-a lawr, ลิขสิทธิ์ติด mirnae-euq aqjeq paq nga. Tiqkawv lof-aer nyiq hmq nmq maqya bi byav-ir paq-aer laer teulof-aer aer-awr nae aer ma teulof-aer janr-euq ma nar, heulof janr ngeur nar aer ma tiq hmq byov-ir nar khawf tiq ghaq-eu taef-aer byov-ir laer lawr nar, tiqkawv lof-aer nyiq hmq nmq maqbi byov-ir paq-aer laer tov janr-eu geuf ma lawr nar. Teumirnae heulof-aer jeq lar dav gar khawf ngeur-a lawr nar. Teumirnae aerkhawf tiqjeq maqngeur-a. Yaqnyir deuq yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma lawr. Ceuba guiqlanq bi sharcaw-eu deuq khawfni jawr mya. Hawr nae tiqjeq maqngeur-a, sharcaw jir khawfni sharcaw nya taef-a lawr nar. Teumirnae aqcawq guiqlanq bi sharcaw mawf-eu siq ngeur nar, aerlaf nya taef-a lawr nar. Teumirnae aqkar nawqba arsaq saq-aer ngae, uqshoe saqlaq daqlar janr lof-aer aqmyan myan ngae janr lof-aer janr nga lawr-awr lawr. Heu nar ngaq-euq hmq maqngeur nga de-a lawr. Tersar gaqlar-eu maqsiq-a lawr. Gaqlar-eu jeq mya. Gaqlar mya tov nga lar. ผู้หญิงคนนั้นคือทายาทตัวตื่นออก Heqbaq sarpyaeq maf nga. Tersar tiq yawkhav nya-awr. Ok, nar tiq ghaq tirghaq shartsaf kar-eu-a lawr, diqha tiq ghaq tirghaq shartsaf ma. Aqdui heulof janr ghaq aer ma, tiqkawv lof-aer laf-anr nae cawqcawq taqlar khawf ngeur, aer ma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar khawfni ngeur ma. Nar teumirnae nawr siqnya-eu tsawrhaq-anr, nawr aqjeq paq nga nawq-eu Facebook baenae laf laer lawr teulof-aer cae tawf nya taef-a. Nar teumirnae haeqnymr aryamq tiq haeq yuf-anr nae shartsaf ma-a lawr. Ok. Ngar jir shartsaf-eu geuf ma de-awr lawr, heulof toeqtoeq jawr. Ngar shartsaf-eu geuf ma nar teumirnae nawmaf jir shartsaf-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a lawr. Yawqha siqnya tsawrhaq-anr lor aer ma. Ok. Ngar shartsaf ghaq dzeur maqde-a lawr. Shartsaf ma lor. Nymrcif tsawrhaq lar-anr yawkawr ngaq dov nga lar. Ok, mar nymrcif-aer ya lafkhoer aer ma tiqkawv lof-aer laf-anr nae jawrluf-eu-a lawr, nymq laf-anr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de-a lawr. Nymq laf-anr deuq-anr bae dawqcawq puq ma de-a lawr nar, aqkar nawqba guiqlanq bi sharcaw mawf-eu jeq jav nya lor, aqjeq aqjox nya lor laer khawfni aerdaf laf nya taef-a de lawr. Aqgar jawr nae hawluf le laer khawf aerlaf nya taef-a de ha. Maqmyanr kaq tov bof naeqlaf nae hawnar, or, lawrgar jawr tsawrhaq jir haw nga laer teulof-aer noeq mya lawr lawr ngaq gharduq jir ni. Nar teumirnae tiq ghaq tirghaq laer shartsaf dzeur-eu ngeur nar, aer ma haeq nymrcif garkawv tafler-awr nae aer ma, aqcuiv aernar, gaqnya-eu daefzir-a lawr gar dzeurlaf-eu pov nar nyiq pov nga lawr lawr, tiq hmq baenae nyiq pov nyiq pov nyiq pov laf laer nar-aq, javlar mya dzeurlaf pov nar nuisar of-eu nga lawr lawr. Nar teumirnae nymr pov nar gaq-eu daefzir, gaqnya-eu daefzir laer lawr nymrcif teu hmq garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer shartsaf-awr, aer ma tiqkawv lof-aer laf-anr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu aer-eu ni, haeqgar guiqlanq shar nae aqter danqbae maqma-a lawr. Nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Yawr nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq huiqma de ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma aryamq lafkhoer. Miqyaer ngaq ha nanqgaq ni, tiqnan nanqgaq ni yamr yashar luf-eu jeq-anr baenae nawr sheuqnaeq laf-awr heu aryamq-anr keuv sheuqkeuv naeqlaf mir guiqlanq huiqma de. Nymq-anr lafkhoer baenae ngaq ha heu-anr sharnoeq haw ma. Heu aryamq heu-aq ngaq ha nymrcif-aq gaqnya-eu daefzir garkawv-anr tafler-awr nae ngaq ha sharnoeq sharsawr haw mawf mir-a. Teumirnae ngaq ha-anr baenae maeqnaeq laf-eu ghaq nawr pyeufnaeq laf-awr, ngaq ha-eu daefzir-anr baenae aqmyanluf nawr ghaq bifnaeq laf-awr nae nawr cawba naeqlaf siq lawr. Teumirnae haeqnymr ngaq ha ghovshiq ghovshaw nyani yasiq tsawrganr khawf nawr parbi naeqlaf siq. Nymrcif danqbae ghanrcae saqsaq nga keuvni nawr ngaq ha naeq-aer jawr nae aqmyanluf sheuqnaeq laf laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Good evening jeq-a lawr. Good evening. สวัสดีตอนเย็นครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ Tov par แปล naeqlaf nga siq. Tov khawf par แปล naeqlaf laq. Maqgaqlaq-eu dawqtawvluf bof le nga tae lawr aqyawf lawr. Ok, maer nymrcif danqbae ma mar-aer lawq, gar bae tafler-awr nae gaqnya-eu daefzir arlawr. Garpaw laer ciqpyawr laf nar baqcoq-eu mir-aer, saqjir jir balar nga laer gar le nar. Ok, gaqnya-eu daefzir arlawr heu nar yawshawr saflar arsiq ghoeq siq-anr nae ardanq bae-eu siq arlawr ghoer-eu gaq-eu laer aer hmq lawr arlawr Gaqlaqtiv sanqbof baenae anr-eu arlawr yawshawr saflar arsiq ghoeq siq jav gar nae ardanq bae-eu siq arlawr dzeurlaf-eu oeq jawr laer nga lawr lawr. Aerkhawf ni bar heugar dzeurlaf-eu jawr-anr baenae beu maqya lar lawr laer bi 36 jav mirnae or tiq nuikhof yawmyaq nga de arlawr nar heugar dzeurlaf ngaeqpov oeqlanq jir yawmyaq nga ABS 3 lawr, ABS 3 aernar yaerbof dzaw deuq-anr bae aermawf geuf ma de bala tiqsiq tiqpov tiqjawr sanqbof maqdzaw haw, tiqgar yaerbof maqdzaw haw-eu deuq gharduq aer ma ABS 3 laer ngaq ha teulof kur ma arlawr. Ok, paqma dir bae ma de nymr pawf de gaqnya-eu daefzir arlawr ardanq bae-eu dawq haeq laer baelar taq nga. Kalizaq geuf-eu-aq maqghae nya-eu mirnae zanr tawq-eu maqngeur-eu, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu mirnae maqgaq-eu lof-aer maqghae ni yanr-eu lafkhoer daef-eu, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr cawq-eu, gaq-awr cawq-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui Kalizaq pyeuf-eu-aq maqghae nya-eu mirnae zanr tawq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq Miqyaer-anr gaq laer teulof maqngeur nga. Kalizaq laer ngae tiqjawr aqdui Kalizaq laer keuv ngeur nar, Kalizaq teu yawmuiq-a laer lawr. Nawr ngar Kalizaq maqpyeuf-eu deuq jawrgar khawfni irhawq nawq Kalizaq laer aernar, teuda yawmuiq mae laer tov noeq mae yawqha dartsaev taq mae lawr lawr nar teumirnae, aerkhawfni haeqgar nymrcif ya haw ngae tiqjawr Kalizaq geuf-eu-aq maqghae nya-eu mirnae zanr tawq-eu maqghae nya-eu Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-eu teulof-aer janrghae-anr hmq maqngeur nga. Ghawqmya pov aqdui ha Kalizaq laer pyeuf ngae tiqjawr, ngar Kalizaq, aqjeq nga Kalizaq pyeuf-eu mirnae, aqjeq paq nga, yawdoer maqya ngaeq, yawdoer maqya janr, yawdoer jeq maqya janr-a laer lawr, maqya noeq-a laer maqsiq-aer teulof-aer jav mya lawr. Aerkhawfni haeqgar nymrcif haw ma, ardanq baelar naeq-aer aer ma haeqgar jawrdeuv hmq aer ma gaqnya daefzir-anr nae tafler-awr nae aer-eu mirnae, Kalizaq pyeuf-eu mirnae gaq-eu jeq heu-aq mawrdov laf-eu gaq-eu jeq laer, Kalizaq laer ngae gaq-eu jeq laer terdov lar-eu lof-aer aer ma nar teumirnae-eu, aerkhawfni haeq iqnan taef-awq maqngeur-awq ngeur-a lawr lawr dzeurlaf ngae nae Kalizaq laer aer ngeur nar, yawmuiq yawmuiq-a, Kalizaq laer aer ngeur nar, maqmuiq jeq maqya dzaq-a, maqmuiq jeq maqya ngaeq-a, maqmuiq jeq maqya mr-a laer teulof-aer dartsaev taq sawq mya lawr aqdui ha lawr. Nar teumirnae, aerkhawf ardanq baelar dawq nae, nawr ngar Kalizaq pyeuf-eu teu-aq, maqghae nya-eu mirnae Miqyaer-anr gaq, maqghae nya-eu mirnae aqcawq-anr bae gaq-eu nae yajawr-eu laer janrghae taq-eu jawr khoer maqngeur nga. Arlawr nymrcif ya haw ka nga lawr. Ok, nar aqjeq nga laer aernar, maqghae nya-eu mirnae lawr teu hmq nae maqjir nga siq. Maqghae nya-eu mirnae gaqgaq-aer jawr-a, maqghae nya-eu mirnae yawmuiq jeq janr taer janr janr-aer jawr-a laer khoer maqngeur nga. Aerkhawf Kalizaq-euq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu jeq pyeuf-eu nga. Arlawr gaq-eu jeq teu aer ma. Teumirnae nar yawqjeq yawqtawq taq deuq, yawqjeq yawq-anr janr deuq laer ngae tiqjawr lawr, yawqjeq yawq janr deuq lawr nar maqgaq la, maqghoer maqgaq lar nar, kawr maqngeur ya nar. Aerkhawfni Kalizaq laer aer keuv ngae tiqjawr, Kalizaq teu-aq maqmuiq jeq maqdzaq-a, Kalizaq teu-aq yawmuiq jeq taer janr-a, yawmuiq jeq ngaeq-a laer dartsaev taq sawq mya lawr. Arlawr nar teumirnae-euq Kalizaq maqngeur deuq ni Kalizaq laer aer keuv ngae ya narhaq ngae tiqjawr, คนคริสเตียน laer nga lawr ภาษาไทย pawnae nar beu tov-aer ngeur nar, yawmuiq mae laer lawr dartsaev sawq mya lawr lawr. Aerkhawfni teulof dartsaev baqda barnae-eu aqcawq-anr bae gaq janrgeuf, Miqyaer-anr bae gaq janrgeuf-awr nae janrghae janrghae daef-eu khoer hmq maqngeur nga laer mawf geuf nga. Aerkhawfni teu-aq Kalizaq-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-awr saevdzeuf pyeuf-eu arlawr. Irtsaq aer ma, Kalizaq-euq gharduq gaq-eu jeq-aq yawqjeq yawq taf-aer huiqdzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngeur mae laf, aqdui Kalizaq pyeuf-eu deuq gharduq yawqjeq yawq taf-aer huiqdzaeq-eu jeq-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga, 1 Gawrliqtu deuvma 13, ngar maqpar puq ma de. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 13 lafkhoer haeq laer taq nga lawr. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-awr gaq-eu jeq heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq jav-eu lafkhoer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-awr gaq-eu jeq mae. Aernymr smr jeq jav nga, yawqmaf maf-aer mirtsaq-euq siq-anr bae ya aer ngae, maqngeur nar tsawrhaq-anr bae ya aer ngae, maqngeur nar dawqtawvluf laer aer-awr, smq dzerdzaq-anr jav-eu gar nae aer ma nymr-aq, jan jeq tiq hmq, tiqjeq-anr maqjan ngeur nar tiqjeq-anr janluf nga. Tiqdeuq nar, aqjeq paq nga, Miqyaer ghawqmyani jawr laer jan, tiqdeuq nar, Miqyaer maqjawr-a laer jan, maqjawr-a laer jan khoer maqjan-anr khoer-aq, jan mya lor, heugar bae ngeur mya laf, maqjawr-a laer jan mya lor awr lor. Nar teumirnae tiqjeq-anr maqngeur nar tiqjeq paq-aer jan nga, heu tiqjeq pyeuf nga. Nymq-mr huiqdzaeq dzaeq-eu heu smr jeq jav-eu jan ardanq bae-eu jeq. Nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq-aq noeqtmq-eu jeq. Noeqtmq-eu jeq tsawrhaq yawqghaq nav jav nga. Arlawr, noeqtmq jeq maqjav nar aqjeq-a, tsawrhaq tiqhae taer hawmawf daef mawf-a jeq. Arlawr, teumirnae nawr ngar yawdaef daefluf ngeur nar noeqtmq jeq jav-eu mir-aer daefluf nga. Arlawr, teumirnae noeqtmq jeq, aqkar nar aqjeq ya janr, aqkar nar aqjeq ya janr-a laer jav khoer mq lawr. Aer khoer khawfni noeqtmq-eu tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae heu nar harcir lir cawv lawr ghae taef nga. Aer-awr ni heumyav maqtser noeqtmq taq-eu jeq khawfni jav nga tsawrhaq yawdaef siq. Nar heu nyiq jeq tiqjeq jan hawr nae noeqtmq nar, gaq-eu jeq, aer ma, gaq-eu jeq, smr jeq tiqjeq nar gaq-eu jeq. Gaq-eu jeq teu-aq, tiqghaq-anr maqgaq khawf yawqhar yawqha gaq taef-awr, yawdaef har daef-eu kheuq ni-a. Teumirnae-euq heu smq dzerdzaq jav nga. Nymq, aerkhawf, aerkhawf lawr, aerkhawf, huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-eu jeq pyeuf mae laer nga. 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 13 deuq 13 lafkhoer de arlawr. Nar teumirnae-euq parya hawtsaf ghae-eu nar, ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Ghoer-awr gaq-eu jeq teu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf mae. Aqnymr Kalizaq aqdui aqbar bae ghofler nar, Morseq-euq zir-anr bae ghofler nar, aqyawf khoerngae zir-anr bae nae jav-eu, aer ma khoerngae nae aqyawf zataq nar, zanrdawq khofdawq tserdawq jav mae lawr lawr. Nar khawfni khoer maeqshi khoermyav maqtser jav taef-a. Aerkhawfni yaerbof heudeuq, yaerbof tiqdeuq jav nga de gar lawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 22 deuvyaq 37-anr nae 40 lafkhoer arlawr, heu hmq nar pan-anr nae tiqkawv lof gui ma yawmyaq nga arlawr. Yawshawr yaerbof, tiqhaeq dawq de arlawr. Aqjeq aer nga lor sher. Kalizaq deuq-eu gharduq-aq aer ma gaq-eu jeq teu zawqdui ma-aer aqyaer huiqdzaeq pyeuf-awr nae ghoer-awr gaq-eu jeq-aq huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq aer ma. Dzeurlaf ngae zanrdawq khofdawq ghawqmyani jav nga. Nar-aq aqgar nymq-mr aqduimaf gui laer nymq-mr laeqhmq ngar nymq-mr laeqhmq luf teu hmq nar aer ma. Teu hmq nar haeq laer aertaq nga lawr. Zanrdawq khofdawq teumyani jav gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu, huiqdzaeq dzaeq-eu arlawr. Zanrdawq khofdawq teumyani jav gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq-aq, gaq-eu jeq, ghoer-awr gaq-eu jeq pyeuf arlawr. Ngar yaerbof heudeuq pov-a de arlawr. Maqtaeq sanqbof deuvma 22 Ngaq kuv byan jeq ghae ngeur nya. Maqtaeq sanqbof deuvma 22 deuvyaq 37-anr nae, Deuvyaq 37-anr nae de. Mawrlar taef-awq. Deuvyaq 37-anr nae de. Heugar deuq nae, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Arlawr, dawqmaeq sanqbof deuvma 6 deuvzaq 5 lafkhoer khawfni aertaq nga lawr arlawr. Nar, 37-anr nae 40-anr keuvni nga nar teumirnae guijir ma de. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf heudawq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Arlawr, heu nar Leqbir sanqbof dawq khoer khawfni boftaq nga lawr lawr. Zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-eu dawq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Zanrdawq khofdawq hawr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-eu tsawrhaq nae ngaeqtaq-eu dawq dawqtawvluf luf-eu dawqpaeq duqpur mae. Aqmeq. Gaq-eu jeq, ghoer-awr gaq-eu jeq laer ngae tiqjawr, armyavni jav-awq ngir, zanrdawq khofdawq. Aerkhawf yawbae huiqdzaeq dzae-eu jeq-aq, ghoer-awr gaq-eu jeq. Nyiq jeq-anr baenae aertaq nga lawr, nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf laer aertaq nga lawr, heugar deuvyaq 37 lafkhoer bae. Nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nar nyiq dawq tiqdawq khawf tov lof-aer dur mae laer paraer taq nga. Aermawf geuf nar beu gaq-eu jeq laer nga lawr. Yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr khawf gaq. Teujir gaq-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae gar 40 lafkhoer nar, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-aq, zanrdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-eu dawq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq, or, ghawqmyani ngaeqtaq. Nar, yaerbof yaerdawq jav. Aerkhawf ni-aq, dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur-aq, gaq-eu jeq pyeuf nga. Aqjeq mirnae tov-aer nga. Ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, saflar-eu arsiq ghoeq siq jav-eu gar nae siqbae bae le-euq arsiq mae. Awqshuq ba ngar ardanq bae ngae tov-aer ma lawr lawr. Ghoer-awr gaq-eu saflar-euq arsiq laer ngae tiqjawr, aqdui daefzir-anr bae pyeuflar-eu, nawq ngaq-eu daefzir-anr bae javluf-eu jeq gar nae siqbae bae le-eu jeq. Maqngeur nar daefle ngae nae sharnoeq-awr saer deuq ha. Kalizaq pyeuf maqpyeuf-awr aer-awr, daefle ngeur nar, gaq-eu jeq siqnya, aqjox siqnya, aqma aqda gaq-eu siqnya. Arlawr nar, yawqha jir aqda aqma-anr gaq-eu siqnya. Nar heu-aq, nawq ngaq daefzir teugar nae awqmawf laf nga. Teumirnae yawshawr saflar-euq arsiq jir-eu Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvyaq 22 lafkhoer jir-aer ma laer danqbae lar nga lawr. Arlawr, saflar-euq arsiq deuq-aq ghoer-awr gaq-eu laer danqbae lar mae. Nar laqkhaq caer-eu nuisar of-eu heu nyiq hmq nar ngar dzeurlaf-eu kamq nae-euq ir ma lawr. Arlawr nar, nuisar of-eu laer jir nar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax zif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, heumyav jeq jav nga. Aerkhawf ni, nawq ngaq daefzir-anr nae arsiq siqbae bae le-eu jeq-aq, ghoer-awr gaq-eu. Maqghoer maqgaq nya-euq ngeur nar aqjox laqkhaq caer nya, maqghoer maqgaq nya-euq ngeur nar aqjox nuisar of, maqghoer maqgaq nya ngeur nar yawmuiq jeq aqjox noeq, yawmuiq jeq aqjox mr, nuima aqjox taq, yawqha nuima-anr aqjox ghaqler ni. Arlawr nar teumirnae ghoer-awr gaq-eu jeq-aq teunav ni aqyuif huiq nga. Teumirnae-eu ardanq bae-eu siq, hawr nae zanrdawq khofdawq-anr nae huiqdzaeq dzae-eu dawq, hawr nae Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae, yaerbof-eu deuq-anr nae dawqpaeq duqpur pyeuflar-eu deuq-aq gaq-eu jeq. Arlawr nar teumirnae Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-eu gharduq khawf aqyawf ha ngaeq ngae aqyawf ha gaq-eu lafkhoer nae ngaeqdov lef mae. Aqmeq. Miqyaer jir gaq-eu lafkhoer nae bifnaeq lef-eu mae. Teumirnae par hawtsaf ghae-eu nar gaqnya-eu daq, gaqnya dzaeqlarni aqjeq aqjox-aer yajanr la. Gaqnya dzaeqlarni aqjeq aqjox-aer yajanr la. Aqdui Sanqpaq Yeqsur gaq-eu lof-aer ghoer nya gaqnya dzaeqlarni, ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, zawr khav-eu gar mae laer siqnya-awr, Miqyaer-euq ghoer-awr gaq-eu jeq maeqhu ya hageuf-eu uqtaf, ghoer nya gaqnya nga laer mawrlar-eu jeq yamr dovlaf-eu mae. Ghawqmyani jav nga de, arlawr, tiqnyiq smr, smr keuvni jav nga, smr keuvni, heu nar tawq yawr, ghawqmya jav nga. Gaqnya dzaeqlarni aqjox yajanr la laer ngae tiqjawr, aqter Yeqsur-euq gaq-eu jeq ya hageuf nga. Yeqsur aqjox gaq-eu nga laer yagaq nya lar nga deuq. Yeqsur aqjox gaq lar. Aqyawf-anr bae taqsaef lar-eu tsawrhaq-anr gaq. Aqyawf-anr bae nae khaeqnaeq laf-euq tsawrhaq-anr gaq. Aqyawf-anr bae tawqlav yawr laer kur nga lawr. haeq ngaer mya kaqdawq jeq jawr par ngaeq mae. Bar carpyaeq ma de. Hawlar yawr aqyawf-anr baenae cir khof khof-eu tsawrhaq-anr khof gaq arlawr. Nar teumirnae-euq nawr ngaq-eu daefzir lawr nae, nawr ngaq-eu daefzir lawr. Nar aqyawf arsaq saq-ir ngae, aqyawf bi tafsaef-aer ngae, aqyawf-anr duqhaq khawf ha dav, aqyawf-anr diq, aqyawf-anr daeq, aqyawf-anr yaqkhaer zaq. Nawr ngar pyeuf lawnmr gaqnya paq dur mya laf. Ngar lawnmr jeq maqgaq nya luf nya. Aerkhawf ni, nawr ngar iqnan Kalizaq pyeuflar-euq mirnae, nawr ngar Kali-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, nawr ngar Kali naeq-aer taflar-euq mirnae, aqjox-aer ghae-awr nae Yeqsur Kali lof-aer gaqnya lar paq nga laer yahaw lar nga lawr. Nar teumirnae nymrcif tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-euq nymrcif nawr tiqghaq nav-anr bae maqgaq nyani jawrluf le laf. Haeq nymr sharnoeq-awr nae guiqlanq bi sar caw mawf nya aernar khawf bofdav laf nya taef-a de arlawr. Ngar heu-anr bae maqgaq nya nya le lawr. Tiqdeuq nav nuima paer nuima baw sanqtiq tiq-ir taq mirnae, teughaq-anr maqhageuf nya nya maqgaq nya nya laer noeq tiq ghaq paq jawr ma laf nawr. Jawr ngeur nar, haeq nawr khawf guiqlanq bi sar caw mawf mya laer ghofle-awr lawr nar, aerkhawf ni myaqmyaq ni nar maqghof nya nya laer tov aernaeq laf mae arlawr. Aerkhawf jeq maqngeur, kar nawr arsaq saq-aer ngae dawqtawvluf laer tiqkawv lof-aer nyaef dzanq-anr nae sar taef-a lawr. Aerkhawf ni bof nya deuq ngeur nar tsaqtsov-awr nae guiqlanq bi sar mawf mya aernar khawf bof le nya taef-a. Teumirnae nawr ngaq-eu daefzir aqdui Sanqpaq Yeqsur lof-aer gaqnya larni gharduq Yeqsur-euq gaq jeq hageuf arlawr. Nar hageuf-eu taef maqngeur-eu haeq jeq yamr nga nar, gaq nga laer mawrlarni yamr dovlaf nya nga. Heu arcuiv yawshaq mae. Aerkhawf ni aqdui mrnya lar janrnya lar ngeur nar zawr duir ma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf mae arlawr. Gaqnya dzaeqlarni aqjox ya janr la laer gar tif le. Ghoe-awr gaq-eu-aq, zawr khav-eu gar mae laer siqnya-awq. Ghoe-awr gaq-eu taq zawr duir ma-aer khav-eu gar nga. Awqshoe ba paraer ngeur nar, nawq ngaq daefzir-anr nae arsiq siq bae le, siq siq bae bae le-eu jeq-aq, maqngeur nar nawq ngaq daefzir-anr nae pyeuf bae bae lar-eu jeq-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu. Nar-aq gar heu dawqpae-eu ghoe-awr gaq-eu jeq taq zawr khav-eu gar mae laer jir siqnya-awq. Aqjox siqnya-awq. Tsawrhaq myaqmyaq ni ghoe-awr gaq-eu jeq-aq, aqyawf yawf ghoe-awr aqyawf yawf gaq-eu jeq pyeuf-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Ngeur mae laf? Nar maqgaq gar jov janrnya-eu laer lar. Nar gaq-eu aqjox par janr-eu, gaq-eu mirnae aqjox par ghae-awr nae laer lawr, teu tiqdawq javlar mae lawr. Sharnoeq lar paq nya teu-a lawr, teu nyiq dawq ngaeqlar ngeur nar de. Aqjox-aer nae aqjox-aer gaqnya aer-eu hawr nae, gaq-eu mirnae aqjox par janr-eu nar laer lawr. Yapyaeq mae laer lawr. Teu nyiq dawq ya sharnoeq taq nga. Aqkar nawr ba ghoflar ma lawr. Tiqpov gui par le. Yawq tsawrhaq ghawqmyani ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, aqyawf yawf ghoer-awr aqyawf yawf gaq-eu jeq pyeuf-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Ghoer-awr gaq-eu laer nuidur nuilov durlar lovlar gar aer-eu taef-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Nuidur nuilov-aer nga tiqjawr durlar lovlar-eu laer nga lawr. Or ngaq-anr heughaq-anr heujeq-anr gaq-eu lof-aer durnya laer lawr. Or ngaq-anr heulof-aer heujeq-anr bae gaq nmr laer lovlar nya. Maqngeur nar khoerghaq ngaq-anr gaq nmr laer noeqlar nya, lovlar nya laer maqsiq lawr. Nuidur nuilov-a laer noeqlaeq taq-euq. Hawr nae heulof-aer noeqlaeq taq-eu tsawrhaq-aq, gaq-eu, gaq-eu laer durlar lovlar ngae-aq, gaq mir-a laer aer-awr, gaq-eu laer maqdur maqlov lar ngae-aq, maqgaq nya laer ghoer-awr gaq-eu aqner zaqnanq lof-aer dur-awr, gaq-eu tsawqtoeq tsawqdav ardzaeq-aer myaq-eu mae. Nuidur nuilov nae gaq-eu jeq-aq, gaq mir-a laer nar gaq, mr maqgaq, nar maqgaq lawr. Teu-aq gaq-eu aqner zaqnanq, aqner zaqnanq-eu gaq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae maqgmq maqzif-eu gaq-eu jeq pyeuf. Teumirnae sharnoeq hawngae aqdui-euq daefzir tov ghae-eu myaqmyaq ni jav-eu jeq mya lawr. Aerkhawf ni yahaw tsaf nga lawr. Aqdui ghoer-awr gaq-eu lafkhoer nuidur nuilov khawf anr-eu mae. Ngeur mae. aqdui ghoer-awr gaq-eu lafkhoer bae nuidur nuilov khawf anr mae. Aerkhawf, aerkhawf laer tiqdawq nga de, aqdir ghoer-awr marmar ni gaq-eu jeq-aq, nuidur nuilov navmaqtser naf-eu, nuitsaev hawr-eu mr-awr shar-eu jeq khawf anr-eu mae. Aqdir aqmar gaq-eu jeq lafkhoer khawf nuidur nuilov anr mae. Gaqmya-iq, durmya-iq, gaqmya-iq, nuidur nuilov khawf anr. Aerkhawf teu taef maqlof nga. Yawduir maqaer naf-eu tiqjeq anr-eu nar, nuitsaev tiq hmq anr nga. Hawr nae mr-awr shar-eu jeq khawfni haeqgawr anr nga. Aqjox-aer heunar myaqmyaq ni aernar, zawqjir-anr bae ya aer keuv nga lawr lawr. Zawqjir lafkhoer nar, aer ma, nawr tsawrjeuq-a nar dzaeqlaw hawrkhawf gaq mae. Aqda hawr ma, maqgaq-aer ngar nawq deuvtsaev dzae mar de laer aerkhawfni gaq mae. Byaetsaev ghae-euq tiqpawf-aer maqnoeq keuv-eu tuvlor maqpyeuf-a. Heu nar heu arbar tiqjeq pyeuf-eu taef nga lawr lawr. Nar teumirnae aqdui tiqpawf nav yawmuiq paq-aer sharnoeq sharnoeq maqjawr ngeur nar, maqghoer maqgaq lof-awr ni jawr nya mae lawr lawr, yawjir lafkhoer khawf. Nar teumirnae ghoer-awr gaq-eu aqdir aqma ghoer gaq-eu jeq-aq, nuitsaev yabi nga lawr, aqjox yabi nga. Heugar-eu lafkhoer baenae de, ghoer-awr gaq-eu-aq zawkhav-eu gar mae laer siqnya-awq laer gar, heu lafkhoer bae tiqnyiq smr laer paw nga siq. Ardanqbae-eu jeq-aq, ghoer-awr gaq ma laer nuitsaev yabi-euq mae. Ghoer-awr nae gaq ma laer nuitsaev yabi-euq mae. Aqjox yabi-euq la? Aqdui ghoer-awr marmar ni gaq-eu jeq-aq, maqshar noeq-aer khardur kharlov lar-eu lof-aer pyeuf-eu maqngeur-a. Sawqnoeq sawqdeuq lar ngar guiqguiq ya de. Aqjeq keuvle teurle khawf ghoer-awr gaq ma laer nuinoeq noeqtsaev-euq lafkhoer nuitsaev bi-awr tsergeuf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui maeqtsoeq dm ngae, aqjeq mirnae aqgeu kanr dm le laer noeqtsaev-awr dm-eu lof-aer durni, aqjeq mirnae gaq-eu tsaqla laer sharnoeq-awr, aqjeq keuvle teurle khawf gaq ma laer nuitsaev yabi-euq mae. Gawrlawrsaer sanqbof lafkhoer tiqpov taef guiqcaf mae de. Gawrlawrsaer sanqbof deuvma 3 deuvyaq 14 ngar maqpar pan ma laer aer nga. Khoerdeuq dawqtawvluf-eu lafkhoer ghoer-awr gaq-eu jeq dmr dar ghae-awq. Ghoer-awr gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganr dzanq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Paqma dir ya hageuf mya. Ghoer-awr gaq-eu jeq taq, yawdoer mar khaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer ya hageuf. Paqma dir ya hageuf nya. Aqjeq mirnae nga nar, haegar sher, aqjeq pyeuflar lawr hawrkhawf jeq. Aqjeq pyeuflar lawr hawrkhawf, dzeurlaf ngae nae, aqda aqma-anr bae gaq-eu, aqda aqma zaq-anr bae gaq-eu khoerbeu javluf nga lawr. Aerkhawf, tiqnan keuvlar ngae cawqdeuq lawr, yawqha yawqjir lawr, arlawr nar tiqsaev tar tiqsaev le nga teu, yawqha paeq yaf, yawqha-euq zaq laer tiqsaev tar tiqsaev le nga. Jawr khawfni jawr paq lawr deuvtsaev dzae-eu laer, yawqha-euq zaq naeq-aer deuvtsaev ma. Jeq nga aqdui aqkaq nar jirbaq har dzae ma, deuvtsaev dzae ma laer tov lawr lawr, ngaq-euq zaq laer maqpar geuf ma laer lawr. Aerkhawf arsaq saq ngae-aq, gaqmae khoer-aq, aer ma. Nar teumirnae-euq aqjeq pyeuflar lawr hawrkhawf, aqjox-aer lawr hawrkhawf, gaq ma laer nuitsaev bicaev taq-euq haeq khoer hmq pyeuf-eu nga lawr, khoer hmq ja anr-eu nga. Nar teumirnae, nawr mrlaeq mirnae maqgaq nga laer lawr, nawr tov lor ghae mirnae maqgaq lawr, tov lor maqngeur lawr. Tiqjeq jaq-anr bae parhaw khoflar ngeur nar, Kalizaq armur-anr bae parhaw khoflar ma. Iqnan sarkaq lafkhoer, Kalizaq armur lafkhoer bae, yawfjir tiqnymr lof-aer lawr, tov laer ya aer nga. Yawfjir tiqnymr lof-aer, tiqnymr lafkhoer bae tsawrjaeq tiq ghaq laf laer jawr mae lawr. Tsawrjaeq tiq ghaq nyiq ghaq laf laer jawr mae lawr. Khoerghaq-anr bae nae gaq mae lawr, gaq nga. Nar, heulof dur nga, Kalizaq armur-anr jir tsawrjaeq dzaeq-eu tiqdeuq-aq nav jawr nga. Aqjeq nga, uqduq tanqnymr maqlar, guiqlanq sartaf khawf maqjav, myavpyawq khawf maqya mawr. Ngeur nar tiqdeuq-aq nav uqduq tanqnymr khawf ngaeq doer jawr, saqlaq saqlaq mar khawf ngaeq doer-eu jawr, tov-aer jav mae lawr le arlawr. Nar teumirnae-euq haeq khoerdeuq-anr maqya gaq laf. Yagaq, yagaq mae. Aqjox ghae-awr nae ghovshaw larni gharduq yagaq nae, aqjox-aer nae gaq nga laer bimawr ni gharduq khawf yajanr naeq nga. Nar teumirnae aqyawf maqlar-eu nar, saqlaq ghaq ya ir nga lawr. Ghawqmya gar ngar nuikhanr shir nya, ghawqmya gar tov janrluf nga. Khoerghaq maqlar nga aernar, khoerghaq jawrgar daer dawrcoeni ir-eu laer taer khawf ni maqngeur-eu. กลุ่มเซลล์ laer tiq hmq jav nga, กลุ่มเซลล์ กลุ่มเซลล์ laer ngae tiqjawr, nymq-mr janrluf-eu mawrlar-eu ngeur nar, aerma tiqnymr sar tiqnymr guiqlanq sar sar-aer, aryamq taqdov taq-awr nae tov canluf-eu khoer lawr. Haeq khoer yawduq mar gardanr tsoeq nga de nawr. Nar, aqyawf pyaq nymr irkeuv-awr nae cawqcawq taf nae ir-eu ngeur nar, aerma, cawq khawf ya cawq taf. Nar, aqyawf khawf yasiq nya lar, aqyawf khawf, aqjeq paq nga, Kalizaq armur naeq-aer tiqkawv lof-aer gawflar ni khawf janrnya. Haeq heu teu tiqjeq jav-eu teu yawduir ma-aer muiq nga, กลุ่มเซลล์ laer kur tmq lawr lawr. Yawqgar navluf jav-eu tsaq nga tmq nga. Aerma, nar teumirnae harghae nya gar nae tmq jav nar khawf ni yawduir ma-aer muiq nga. Teumirnae tsawrjaeq tiq ghaq nar jawr nga, Kalizaq armur jir tov nga laer. Tiqpov nav tiq ghaq nyiq ghaq taer maqngeur-awq, jawrganq khawf jawr paq lawr lawr. Nar teumirnae khoerdeuq-anr khawf yagaq nga lawr. Ok, paq ir tsaf ghae-eu ngeur nar, nyiq, arlawr, aqsur nar ghoe-awr gaqma laer nuitsaev ya pyeuf-eu. Nyiq nar, ngaeq-eu taef-aer maqghae-a, ngaeq-eu taef-aer maqghae-a, yamr yasar dovlaf-euq mae. Ngaeq-eu taef-aer maqya ghae-a. Gaqmya de, lawr, khanqlanr mya de laer tae maqya ghae-a. Yamr dov yasar dovlaf nya-a lawr. Teumirnae hawtsaf-aer ma de, aqdir ghoer-awr marmar ni gaq-eu jeq-aq, gaqnya, gaqnya, gaqmir-a, gaqma laer taef-aer maqaer ni, gaq-eu mirnae mr-eu jeq mrdov shardov laf-eu mae. Yaerdawq aer-eu, maeqboeq nae taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf ghoer-awr gaq-eu lafkhoer mr-awr shar-awq. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 3 deuvyaq 18 lafkhoer baenae heulof boftaq nga lawr. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf gaq-eu lafkhoer mr-awr shar-awq. Maeqboeq taef-aer gaqmya de, gaqmya, gaqnya de, jeq nga siq, gaqnya de, lawr, teu taef maqngeur ni mrdov shardov laf-eu. Ngar myaqmyaq ni yawfjir bae taef-aer keuv mya lawr lawr. Yawfjir lafkhoer bae tsawrhaq-anr bae gaq-eu ngeur nar, maqbi cawv-ir ni gharduq aqyawf tiqjeqpaq mrlaeq-eu nar, myaqmyaq ni nar zaqdeuq-anr baenae taef nyaeftaeq nya gar dur mya lawr lawr. Aerkhawf tsawrhaq khavlar khawf nyaeftaeq-awq-a laer tov-aer nae mawf mya nga bae. Maqngeur paw irluf nga le laer aer-eu ngeur nar, nawr aqyawf-anr gaq-eu ngeur nar nawr aqyawf-anr daeq mae. Aer-awq maqgaq-eu ngeur nar nawr maqdaeq nga lawr. Nar daeq taef-a daeq-a laf nar khawf tov khawf maqngeur nga lawr. Yamaeq naeq nga lawr. Aerkhawf daeq gar ya keuvler ngeur nar nawr khoer-awq khoertiv-awq yabi jav gar khawf keuvlar paq lawr. Daeq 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 tiqdeuq-aq nar yawmuiq taer ngaeq nae saqnar maqnoeq ler mae lawr. Teumirnae daeq ya daeq, zaqdeuq-anr jir ni, yaerbof lafkhoer boftaq, yaerbof lafkhoer jir boftaq de, nawq-eu zaq-anr gaq nar nawr yadiq-a. Nar teumirnae-eu ภาษาไทย khawf ni par jav mae lawr. รัก aqja, รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี aerkhawf nymq-mr maqzmq nya nga de teudawq de. Teudawq zmq lar ngeur nar nyaef lar nga nymq-a lawr. Zaq-anr baenae คุ้มครอง jeq javlar-euq mirnae, nar aerkhawf ni paqmar dir ya zmq mae. Janrlaeq nga aerkhawf nawr maqmaeqnaeq, nawr maqdiq nar nae, nawr maqmaeqnaeq-eu laer aer geuf nga lawr. Nawr maqmaeqnaeq-eu ngeur nar, tiqnan keuvlar ngae, nawq-eu zaq-anr bae khaeq-eu ghaq nawr pyeuf, nawq-eu zaq-anr baenae garma toeqmaeq naeq-eu ghaq nawr pyeuf-ir nga. Nar teumirnae-eu, ngaq yaq tsawrjeuq jeq nga le, arjeq dzeur nga le, kemuiq arjeq dzeur nga le, dawqdae gar arjeq dzeur nga le, pyur zmq-eu arjeq dzeur nga le, aernar yamaeq nga lawr. Nishawr paeq, ngaqma ngaqda ngaq-anr maqmaeq mirnae laer tov maqya pyeuf paq-aer lawr lawr. Ok. Paersaq aernar, teumirnae Kalizaq gaq-eu-aq, nuitsaev hawr-eu mr-awr shar-eu jeq anr-eu mae. Nuitsaev hawr-eu mr-awr shar-eu jeq anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu jeq nae yagaq-euq mae. Miqyaer gaq-eu lof-aer gaq-eu jeq nae yagaq-euq mae. Aqjox-aer nga, ghoer-awr gaq-eu laer aer-eu-aq, heudawq Heqlaqsar dawq-aq, maqdur ler-eu gaq-eu oeq jeq-anr toeqmaeq-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu laer ngae maqdur ler-eu oeq jeq-anr bae toeqmaeq-eu lawr. Ardanq bae-eu jeq-aq, eros, ngar ภาษาอังกฤษ maqgui nya nga de lawr. Aerkhawf ni har ghaenya lof-aer, arcuiv gui nya, eros lawr. Aqbur aqli shiqshaq jir nuikhanr yawmawf gaq-eu jeq. Aqbur aqli shiqshaq jir nuikhanr yawmawf gaq-eu jeq, nymq sarkaq, nymq sarkaq laer taef-aer paq dur mya. Aermawf-eu tiqjeq dzaq-anr bae paq-aer ngeur nar beu, aqbur aqli gaq-eu jeq laer tov-aer mawf nga lawr lawr. แฟน laer nga lawr lawr nar, storge de lawr. Aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu mirnae gaq-eu jeq lawr, ngar myaqmyaq ni ngaeqkeuv-eu hmq lawr. Storge nar nar aqyuif aqnyir shiqshaq taf-eu mirnae, aqdui beu shiqshaq taf-eu nar beu gaq-eu khoer yawduq baw ni jav mya lawr lawr. Shiqshaq maqtaf-eu nar maqgaq laer tiqjeq jav mya lawr. Teumirnae shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq nyiq jeq tiqjeq jav nga de lawr. Hawr nae teu nmr maqgui nya nya, philia laer gui maqsiq, philia, philia laer maqsiq gui nga lawr. Maqbof maqbof par taq mir nga kaqbaw nae caw lawr. Sharnoeq sharsawr-eu tiqgar dur-awr gaq-eu jeq lawr. Caw. Aqdui cawq jawr mya lawr, cawq maernmr aqnmr bawgawq tiqyaer jawr mya lawr. Teu tiqjeq laer kur nga. Maqdur ler nga teu jir ni. Hawr nae agape laer tiq hmq jav nga nar, agape hmq nar aqjox-aer ghae khawf gaq-eu Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Heu tiq hmq javlar nga aqdui Kalizaq-euq gharduq. Agape, agape laer hu lawr. Aqjox-aer khawf gaq ma laer aer-eu jeq lawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer nga yawq awq laer nga tiqjawr heu gaq-eu jeq laer nga tiqjawr oeq dzerdzaq-anr baenae birpav taq nya nga lawr. Paq-ir tsaq nga tiqjawr yaerbof lafkhoer Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui khawf Miqyaer-anr gaq-awr tiqghaq tirghaq yagaq mae laer aerngae, agape Miqyaer-euq gaq-eu lof-aer gaq-eu heudawq zmqtaq-euq mae. Ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gaq-eu maqsaq-a. Aqdui-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu yawawq mae. Aerkhawf, aqdui maqya ler-eu tsawrhaq-anr lawrnae, aqjox-aer gaqnya nmr. Miqyaer gaq-eu jeq agape nae gaq nar, nawr maqya ler-eu tsawrhaq-anr khawf gaqnya-eu mae. Miqyaer ghawqmyav pov aqyawf-euq tsawrhaq bighoer bigaq nyalar-eu laer, ghoer-awr gaq-eu, ghoer-awr gaq paq-aer maqghae-eu, maqya ler paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr bipuq bimawr le-awr maeqnaeq laf nya-eu mae. Yaerbof lafkhoer bae tiqghaq tirghaq gaq-awq de, aqcawq-anr gaq-awq de, yawqha-anr gaq lof-aer khawf aqcawq-anr jir gaq de, Miqyaer-anr gaq de laer aer-eu khoer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq agape teu hmq-anr baenae aermawf geuf nga. Awqshoer nar agape laer teu hmq nar aqjox ghae khawf gaq-eu gar aer mya lawr. Yawqha-anr gaqlar-eu tsawrhaq-anr gaqkhof-eu maqsaq nga. Yawmuiq muiq-aer daef-eu tsawrhaq-anr gaq-eu-aq, gaqkhof-eu maqsaq nga. Nar aerkhawf ni, yawqha maqza ler-eu tsawrhaq-anr gaq-eu laer nar, aqjox gaq gar aer ler teu laer lawr, tov lawr noeq lar mya lawr. Nar nymq-mr jir yawkawr kawr sharnoeq nar, aqjox gaq gar par aer nga teu laer sharnoeq lar paq-aer. Aerkhawf ni nawr ngar gaq-eu agape hmq siqnya lar shawq ngeur nar, aqjox yagaq la laer nawr janrnya lar. Ghawqmya pov tiqnan lafkhoer taer khawf lawr aer ma, haeqgar saqsaq-aer tiqdawq jav nga. Ghawqmya pov aqyawf lawr, Miqyaer lawr, Miqyaer. aqyawf tsawrhaq bi ghoer bi gaq nyani gharduq, nawq-anr nawr maqya ler-eu, nawr ya ler-eu, nawq-anr maqya lar-eu tsawrhaq deuq-anr bae bi tanqpuq nga. Aqjeq mirnae nga aernar, bi ghoer bi gaq nya larni gharduq, ghawqmya pov jav laf. Nar, ngaq ha heugar deuq jawr-eu, nymr tiq nymr lafkhoer jawr-eu laer aernya nga lawr, lawr. Zaq 70 ghaq, 70 ghaq jeq ni 71 ghaq jawr nga nymr. Yaerbof 20 ghaq, 30 ghaq laer-awr, paw 28, 29 ghaq jawr. Nar, Miqyaer gar mr yaf deuq, pirli-anr deuq laer nga lawr, hawsaf luf deuq nar 10 ghaq jeq jawr. Teumya ghaq jawr nymr tiq nymr lafkhoer baenae, tiq ghaq nuinoeq maqdur, tiq ghaq-eu, aqlmq tiq ghaq maqdur, pyawqnaq khawf maqdur, teumyavni jawrgar aqjox-aer ghoer nya gaq nya paq nga. Aerkhawfni Miqyaer-eu gaq-eu jeq-aq, aqkaqpeq aqjox-aer khawf gaq-eu laer tov-aer nga. Aqlawq nar teumirnae aqjox-aer khawf gaq-eu nga jawr, ghawqmya pov maeqnaeq laf de. Ghawqmya pov maeqnaeq laf nar sarkir kamq garkawv yagaq, gar mrcawq lafkhoer khawf yagaq. Jeq nga aernar, maqgaq khawf guiqlanq sharcaw, guiqlanq sharcaw, guiqlanq sharcaw, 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 sharcaw nar, tov gaqlar. Aqlawq gaqlar nya. Teumirnae, pyeufler nya paq-aer maqghae nya teu-aq, lawr, nymq-mr taer-awq sharnoeq-awq sher. Pyeufler nya paq-aer maqghae nya khoer-aq, aqjox-aer ghae nae, yawqha-anr bae maqya lar tsawrhaq meuq nar, ngar teughaq-anr maqya ler nya toq mae, pyawq khawf aqjox-aer maqsiq laer lawr, yawqjawr nav nuima paer lof-aer dur maqya ler nya nga teughaq, meuq nar teughaq maeqpyawq maqmuiq, meuq nar teughaq maeqpyawq ardzaer muiq dzeur mir-aer, ngaq-anr maqgaq nya teughaq, teughaq-anr maqhaw nanr nya laer maqsiq lawr. Tov lof javlar nya ngaq tsawrhaq yaf daefzir. Aerkhawf nawq ngaq daefzir Miqyaer aqkaqpeq gaq-eu jeq hageuf ngae tiqjawr, aerma aqdui sharnoeq-awr sher Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae 30 khof dzaeqni arcuiv yadaef-eu khoer, dawqmuiq ngae khawf ya taef-a lawr. Aerkhawf ni, dawqdoer ngaeq-eu jir myaq gar nae-a lawr. Doer ngaeq nar aqyawf bi tafsaef ngae, lafyaq-anr bae tafsaef taq nga jaeq-or, duq-aq ha nae, mawq jeq ma mawrdo siq diqdov nae, aqjaf jaf-eu lawr nar-aq, jasiq, or, ngaeq doer aer doer yarkhaq dar yarkhaer ya tiqbyan ni yawr yeu-aer lawr, tiqbyan ni ya. Aerkhawf aqyawf Miqyaer-anr bae aqjeq paq-aer naeq-aq, Aqda Miqyaer-or laer aernaeq nga yawf. Teudeuq-aq tiqjeq maqsiq nya. Teudeuq-anr bae iqbax pyaeqnaeq-awq. Nawr ngar pyeuf lawnmr-aer aernaeq nya paq dur mir-aq, aqyuif aqnyir deuq. Ngar pyeuf lawnmr jeq maqaer naeq nya jeq nya lawr. Khawrmar nyaef pyaev saef-awq laer aernaeq paq-aer. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur tov maqghae nga. Teu-aq aqdui-anr baenae daefmae daefmawr naeqlaf-eu jeq pyeuf nga. Aqyawf-anr diqsaef ma laer ghae-eu meuq-anr khawfni aqyawf gaq lawr. Aqyawf-anr baenae daeqka saef-eu laer ghae-eu meuq-anr khawf aqyawf gaq. Hawr nae aqyawf-anr baenae haqlaq-anr dawrcoeni mawrlar-eu nar beu Yurdav Irsaqgaqliqoq aqyawf khawf gaq mae hawr-anr bae. Nar aqyawf binyaef ngae mir ghaqkhaer deuq yawqghaq nav caev byov jir khawf aqyawf-anr bae byaerdzae naeqlaf khawf khoerdeuq-anr khawf gaq mae aqyawf. Nar teumirnae or, aqdui tsawrhaqzaq sharnoeq ngeur nar, Yeqsur Kali teu aqjox gaqnya ler teu laer sharnoeq paq-aer ghaelar nya teu lawr. Nar teumirnae haeq nawr Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq hageuf sher. Nymq-mr tiqghaq paq-anr baenae nuima nar nuima bawluf le laf. Nawq-anr maqya ler-a laer siqnya siqnya-aer jawr-eu khawfni jawr ma laq? Meuq nar nawr maqya ler nya laer ghae-eu tsawrhaq jawr ma laq? Mawr nar nuima maqsar, noeqkeuv ngae nuima maqsar, khoerdeuq jawr ma laq? Haeq nymrcif aqdui ha nawr paqma dir puirpyaeq-eu jeq za mawf ngeur nar, Yeqsur Kali gaq-eu aqkaqpe hageuf-awr nae nymrcif iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer, haeq nymrcif nae danqbae-awr nae iqbax pyaeq kar-eu. Aqsur ghaq-anr saq-a, nawq-anr saq-a. Ghawqmya pov saqtir mya nga nar, aqda saq-eu lof-aer bi saq mr khof gar jir-eu saqtir nae maeq nuirbof bafbaf-aer. Nawr tiqghaq paq-anr bae nuima nar nuima bawluf-eu, aqdui uqduq caev nga de. Bawluf ngeur nar yawf-aer nya-eu, Tov bi janr mae aqyawf lawr ngae nuirbof tiq hmq laer bi baf nae. Nawr tiq ghaq paq-aer bae, nuima paer laf aernar tiq bof bi baf. Nar, aqjeq ma nga, nuibof gar jav nga de. Nyiq ghaq-anr bae nuima paer le laf aernar nyiq bof bi baf. Nyiq bof laer bi baf. Nar, armyav ghaq-anr bae nuima paer nar, heu-aq heu laer maqbaf dav nya nya-awr lawr. Aqyawf nar laer bafdav bafdav bi baf naeqlaf. Tov bi baf haw naeqlaf nar, aqyawf janr haw naeqlaf-eu khoer, yawduir mar gardanr tsoeq nya. Ngaeq-aer baf myaq-eu ngae nar, khoerghaq-anr bae maqkanq-aer nga le. Nar, aqyawf-anr bae kanq nga. Ngar baf nar ngar-anr kanq nga lawr. Ngar nyiq bof, tiq bof taer baf lawr hawrkhawf ardanq bae ngae-aq, yawpyar gar dur mae. Aer-awq jav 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 nar, baf bar baf nar kanq lar khoer nar ngar, dzeurlaf-eu jan mirnan nga lawr mirnan. Mirnan lar gui maeq gar, ngaq-euq zaq ngar yawtir danq-anr maeq lawr. Arlawr tsawrjeuq dzaeq lar yawqjawr narluf tiqjawr-aer maqnoeq taq le nar, khartir dzaeq deuq-anr bae maeq nga lawr. Yaerbof noeqtaq-awr nae bi gui gharduq lawr. Nar yawqha taqmuiq ler aerkhawf muiq-a le. Zaq beu tov ghae mae lawr. Tiqnar tir-awq maqjawr nya le nawq nar muir. Nar ngar jir ni-eu yaerbof bi baf-iq ngawrpawr, yaerbof bi baf-iq tiqdmq taef lawr. Tiqdmq taef bi baf khoer-aq, saqbae saqbae laer aer janr mae nar ngar, teu aqyawf ha tiq tsawrmawr byanni, tiq tsawrmawr arcuiv dzaeqni yajawr laf nar khoer, baf nae bijawr-iq. Tiqghaq nar nyiq hmq baf ma ngar laer aer lawr jarkaq hmq mae. Nar ngar bi baf ma. Nar saqsaq-aer ngae-a nyiq hmq baf-eu ghaq lawr. Maqbaf coer nya laer tiq-aer taq-awr teu-aq nar, tiq hmq taef baf deuq ni baf baf jawr-eu nar, or sar, 10 นาที dzaeq-eu 20 นาที dzaeq-eu laf laer baf baf jawr-eu nar de tiq hmq taef khawf ni maqbaf mawf pyeuflar. Baf kan gar nae-awq kan lof-aer durlar shaw baf baf jawr-euq mirnae lawr. Teumirnae-euq tawrlor dur nga. Iqbax taq tiq ghaq paq-anr bae nuima baw, tiq ghaq paq-anr bae maqza ler, tiq ghaq paq-anr bae nae nuima nar-ir taq-euq laer khawf aer nya nga. Tov jav ngeur nar aer ma, nawq-euq gharlur, nawq-euq dzerdzaq-anr bae nae aqjox ghae nae-awq ngir nawr teu nuirbof teu maqbaf ni aqjox-aer biqdzae nya paq nga laer ya biqdzae nga. Aermawf geuf nar, aqjox ghae nae khawf nawr khoerghaq-anr bae nuima maqpar baw ni, aqjox ghae nae khawf khoerghaq-anr bae nuima maqpar nar ni gharduq nawr ghaq nga gawr ya laedzae-eu lawr. Aqjeq mirnae nga nar khoerghaq-anr maqdeuq nga. Yawjeq majeq nawr heugar hawluf-eu, yawjeq majeq le, ngaq-anr maqya ler nya lawr, ngaq-anr nga le, ngar ardeuq-anr bae, aerkhawf nawmaf ngaq bae ya ler mae. Aqbur teu heughaq lawr, sanqtiq tif laer myav nga laer maqsiq lawr. Tawrlor jav ngeur nar yapyaeq nga aer le. Tawrlor jav ngeur nar yapyaeq nga aqjeq mirnae nga, ngar nawr le nawr hawluf-aq, ngaq-anr bae tiqjeqpaq noeqluf ngeur nar aer ma, ngar maqsiq le. Nawr taer siqnya taq-awr, nawr taer nuima nar-awr, nawr taer yashaq mae nawr. Heu nar yawjeq majeq. Teumirnae aqdui nymrcif Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu-aq, nymrcif maqir jir nya nga. Teumirnae haqnar jawr-anr bae nyiq hmq tiq hmq bae lar ma lawr. Miqyaer-euq gaq-eu jeq teu-aq aer ma, ghoer-eu gaq lar, maqghoer maqgaq nya paq-aer ghae tsawrhaq-anr khawfni ghoer nya gaq nya lar, guiqlanq sharcaw naeq nya lar, aer ma, saqlaq arsanq khawf sarkir kamq aqdui-aq siqnya nga lawr, saqlaq arsanq khawf sarkir kamq taq, ardanq bae nga yawf-anr bae ngaeq doer doer, aqjeq nga, aqjav jav lar, aqjav jav lar aernar ngaeq doer lar-eu, yaqhaer yaq yarkhaq dar-eu tawvlawr khawfni aer-awq aer ma, khoer aqyawf aer nya nuima paer laer mya jeq lawr nar, tiqnan keuv-anr ngae nawr ghawrtaq de lawr ngar kaer kaer ma laer maqsiq-aer jav mya jeq yawf. Aerkhawf ni iqnan keuvlar ngar khoerghaq-anr bae ghawqshaq gaq nya jeq yawf. Nar teumirnae hawsher, sharnoeq lef nar tawvlawr janrnya paq maqdur-a khoer-aq, aer ma tiqzir zir lawni daq-anr nae shir paq-aer dur-a khoernav nar ngaeq naeqlaf nar lawr lawr. Nar teumirnae-euq nawq daefzir ngaq daefzir jir jav-eu paq lawr. Jav ngeur nar, kawrma-aer lavtaq-awq. Kawrma-aer lavtaq-awq. Haeqnymr guiqlanq shar ma. Guiqlanq shar-eu lafkhoer ardanq bae jeq iqbax sharpyaeq. Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq. Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq yawjawr-aer sharpyaeq-eu. Nawr tiq ghaq paq bae nuima narluf ngeur nar, nawr aqyawf-euq tsawrmyanr aerdov-awr nae lawr yawjeq majeq, ngaq tsawrmyanr geuf ma de. Ngaq tsawrmyanr, ngaq tsawrmyanr maqpar geuf ma, ngaq tsawr, Miqner ar, Miqner ar lawr, Miqner, Daqmiq-or, ngar Miqner-anr bae lawr, iqbax taq-euq maqngeur nar Miqner-anr bae maqza ler-eu, maqngeur nar Miqner-anr bae sanqtif tif ir-eu, tov lof-aer aer ma. Ngaq-anr bae iqbax pyaeqnaeq laf laer lawr. Ngar aqyawf-anr bae iqbax pyaeqnaeq mawf mir-a laer lawr. Ngar aqyawf-anr bae nae iqbax maqpar taq mawf mir-a laer lawr. Tov lof-aer nymrcif sar kar-euq ngaq-eu jeq nan nmr maqpar bi sar caw ma. Aerkhawf ni nawr tiqghaq paq-anr bae noeqdov lar-eu ngeur nar haeq nymrcif zawr dur ma muiq-aer zaq mq nga. Teumirnae-eu taqbi smq mir, nawr noeqdov lar ngeur nar taqpar baf khoerghaq-anr bae nae. Nar teumirnae tiqpov taef aernae, or tiqpov taef iqbax pyaeq nya lar laf nar tiqdeuq-aq nar khawf pyaeq nya lar jawr. Aerkhawf tiqdeuq-aq nar or pyaeq nya nya ler laer khawf saq. Aerkhawf ni teu pyaeq nya larni, nan-anr nae tiqnan saer tiqnan, tiqnan saer tiqnan aqyawf mae pyaeq mawr ngae iqbax pyaeq, aqyawf mae iqbax pyaeq ma, iqbax pyaeq ma. Yajanr jawr nga. Mar-iq guiqlanq shar ma taef lawr. Nymrcif heugar nymq mr sar naeq-aer arsaq saq ir ma guiqlanq sar saq saq-eu jir ni-eu. Nar teumirnae nawr jir sar-awq. Arlawr nymq mr nawq-eu gharlur nawr khawf sar-awr, arlawr ngar jir guiqlanq sar taef-a arlawr. Mar-iq guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Gaqnya-eu daefzir heu-aq, ngaq heu daefzir-anr nae aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Nawq-eu yaerbof aer-eu jan-eu noeqtmq-eu gaq-eu jeq gar nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu. Hawr nae Miqyaer hae ngaq heu daefzir-anr bae arsiq siq baebae ler-eu jeq-aq, gaq-eu jeq pyeuf-eu. Teumirnae Miqyaer ngaq heu daefzir gaq-eu jeq maqanr-eu ngeur nar, ngaq heu daefzir-aq, laqkhaq maqcaer nya, nuisar maqof nya, yawmuiq jeq maqmr nya. Nuijeq yaef siq khoer ngaq heu daefzir-anr bae siqle aer-eu-aq maqawf-a. Teumirnae Miqyaer ngaq heu daefzir ghoer nya gaqnya ni gharduq cawba naeqlaf. Haeq gar ngaq ha tiqkawv lof-aer yajawrluf aqyuif aqnyir heumya ghaq, tiqghaq nav Miqyaer-or nuima, tiqghaq paq-anr bae nuima nar, tiqghaq paq-anr bae pyawq-anr bae maqza ler, tiqghaq paq-anr bae nae iqbax taq, tiqghaq paq-anr bae nae nuima baw ir taq-euq ngeur nar, sanqtif tif ir taq-euq ngeur nar, haeq nymrcif ngaq ha bi noeqdov lar-awr nae, haeq-anr bae iqbax pyaeq nyani cawba naeqlaf. Aerkhawf ni ardanq bae jeq-aq Miqyaer ngaq ha iqbax sharpyaeq ma. Ngaq ha nuima nar ir haw-eu, ngaq ha nae nuima baw ir haw-eu, ngaq ha nae sanqtif tif haw-eu, Miqyaer hae khoerghaq-anr bae nae Miqyaer ngaq ha dovlor ghae-eu khoer iqbax sharpyaeq ma. Ngaq ha-eu daefzir muiqlarni gharduq, ngaq ha-eu daefzir artiv gorlarni gharduq, ngaq ha-eu daefzir nawq-eu gaq-eu jeq-eu lafkhoer daefnya ni gharduq, ngaq ha heu hmq-anr nae dovlar mawf mir-a. Teumirnae Miqyaer hae gar jawrluf aqyuif aqnyir tiqghaq nav, tiqghaq paq-anr bae nae khoerlof-aer ghaeluf-eu ngeur nar, nymrcif nae danqbae-awr ngaq ha heu tiv-anr nuima nar-eu tiv-anr, nuima baw-eu tiv-anr, sanqtif tif-eu tiv-anr maqjawr ni dovlar-awr nawq-eu gaq-eu jeq lafkhoer daefnya-awr nae, ngaq ha gaq paq-aer maqghae-eu khoerghaq-anr bae gaqnya larni khawf cawba naeqlaf. Aqda Miqyaer hae ngaq ha-euq nymrcif guiqlanq huiqma. Aqgar tiqghaq nav jawrmuiq jawrsar maqdov luf-eu ngeur nar khawf, nawq-anr nae oe-euq nuisar of-eu saqlaq Miqyaer-or lavfav khawf bif-awr nargawr lavsav taq-eu lafkhoer nuisar of-eu jeq khawf bi ya lawq. Nymrcif nya lafkhoer guiqlanq huiqma nawr aqyawf ghaq yawr nar nar garni yamr yashar doer-eu dawqtawvluf-anr nymrcif nawq-eu lafkhoer ghaqnaq za ngae tiqjawr nyiq mya smq mya keuvni nawr ghaq par lanqkhof naeqlaf siq lawq laer nawq-anr taqsar ma. Nymrcif ngaq ha heugar nae yaghawf yawr yayuf khaq ngae khawf, ngaq ha gharduq yawmuiq paq-aer nawq nae oe-euq dawq yawmaf lafkhoer khawf panmaeq jeq zanya ni khawf nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawq laer taqsar ma. Guiqlanq huiqma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Maqaer guiqlanq huiqma de lawr nymrcif tiqkawv lof-aer jawr naeqlaf nar, aer lof-aer nymrcif maqjir ler-aq teumirnae-eu aqjeq aer nga gaqnya nga laer aqjeq aqjox-aer yajanr la laer aer gar ardanq bae-eu jeq irjir taef-a lawr lawr. Ghoer nga gaq nga, ghoer-awr gaq-eu-aq zawr khaq-eu gar mae laer siqnya-eu aqlawr smq dzer dzaq-anr bae nae nar, hawr nae haqnav jawr nar ghoer nya gaqnya dzaeqlarni yamr-eu dawqdzawr ngaq taef, dawqdzmr ngaq taef gar baenae haw tsaflar ma arlawr. Ngaq taef jav-eu gar arlawr. Ngaq taef shawq ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar-eu baoq-anr ghoe-awq laer gar jirni, har nar jawr nar heu hmq nar yawmyaq nga. Nar teumirnae arciv yawkawr kawr-aer lar-awr, arciv yawkawr kawr-aer janr arlawr, maqngeur nar maqjir luf nga nyiq taf smr taf jav nga. Teumirnae arlawr nymrcif guiqlanq huiqma ma-iq arlawr, aqdui ghoer nya gaqnya larni laedzae kar-eu arlawr. Aqmeq, aqmeq, aqmeq de. Uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de, uqcif yawmuiq de. Miqyaer bosav luf ma-iq arlawr, Sanqpaq Yeqsur-anr bae guiqlanq huiqma laer dawqcar-eu bymr narhaq nae khawf arsaq saq-ir ma de arlawr. Nymrcif aryaq lafkhoer yawqnavluf-anr bae guiqlanq huiqma de, yawqnavluf-anr bae uqcif yawmuiq laer aer ma. Miqyaer bosav luf. Khoernmr ngar siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zar ler laer ngar dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mr le nga. Yawqhar yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zarmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zar cawr-iq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq, nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqjeq. dawqmanr dov